E uiyar uwai foribó. Azadir hotá hoilé beggún songki uçá foribó. Ruáingga koumor hotá hoilé beggún ek ówa foribó. Yá ken? Ítar goros uite, ítar goros uite. Ekkán ek gorí fikir zamela bec kom óiye, óiye, kompromaís gorá no zaibo. Nomás jonnotor sabi. Beggúne hoi fari, bicí mastor, bicí moloi, ehón moloi sáb edde no foré Allah. Ehón beci zamela ói giyé, moloi sáb edde tonki no uçé, azan dile age moloi sáb tonki uiththó. Ó mare thík asé saito. Ehón híte boi de fare. Mastor de aró táke bazi ól. Are haré hoitam. Hétolla onora beggún mastor, onora bare kelas zin eçé sul óit asó, onora hálot mui beggún hoi farom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar beca beci cúkuriya ze Allaye añáráre hár bola muddin hefazot rakí, gar aramiyotore thík rakí, endilla uggúa dorkari mojlisor mazé aníyaré házir gorí diyé Allah. Beggúne hoó alhamdulillah. Ar hás gorí e mojlis boibolla zibá ejazot diyé Bangladec sorkare, añáráre zedún modot goijjé, añáráre ehón saáita goré, hefazot goré, e Bangladec sorkaroré yó hás gorí añárar UCR representative hísabe añí beci cúkuriya gorír. Ar tesara hás gorí mottú cúkuriya goittó mone hoódde mor adoijja ustad ól, mor adoijja community builder, I mean teachers, they are the community builders. Aijja mastor ín no táito, eçé ziín onora dekór, onorár mastor ín no táito, onorár hálot ki óito, onora 10 minit, onora 10 sekend uggúa imajin gorí só. 2017-ot añára accíl de thaimot añára 70. 2018-ot honó iskul no accíl de thaimot añáráre nozira no tíyai fikir gorí, besára zagar mazé sára banai, honó acá nai de héçe acá di, aijja hodún tuáñra, mui onora hoi farom de, onora ziín 12 kelas óijje hoór e bosór, mui ítara foraiyí de 4 kelasottún. Eçé mor iskul mane kol mui degí mor, hítara uggúa 14 bosór, 13 bosór fuain accíl de. Aijja onora 12 kelas buli hoiyóre, abar mastori gorór, beggúnor beci alle dheng, atta dhengot, mula dhengot, funda mottú zani asé. Ín beggúne no aiccé de, añárar adoijja fikir bon, añárar mastor ókkolor duara. Beggúne hoó alhamdulillah. Ín just alhamdulillah hoilé cúkuriya adai no. Ín cúkuriya gorát táa foribó, goillé adai no óibo. Mottor cúkuriya adai goillé laf óibo de onorálla. Grateful one is always successful one. Zeto cúkuriya goríba, Allah héto niyamot barai dibo. Hétolla kamiyab óito óile ustador cúkuriya goríba, meherbanor cúkuriya goríba, Allar cúkuriya goríba. Incállah faribó né ze? No faribó? Thank you. My topic is not to waste golden time by our expectation, I mean student. Yes, you know, time is money. Onora beggúne hoó, time is money. Time loi thiañ loi equal hoó de. But we feel frustrated whenever we lose some money. Añára to ócan, ócanti gorí sair motto tuwai. Musada bazar goittó giyé mone goró, 500 thiañ loi gelam, adi giyé goi, han motto tuwai goi, tuwai, tuwai. Mottor, añára juan ókkol, onora gambling, endilla óiniya kéla kélai, óiniya gofi gofi, ze thaimgín cómor kurbani gorí félor, ínolla honikka fikir no goró. Onora western country-r manúic só, goto 3 bosór mallaya, onora Facebook-or Mark Zuckerberg, otóba Elon Musk óit fare. Eçé kera gorí India accíl de eçé, bec kom ói gil goi de, hoek minit cómot Facebook bondó ói gil goi de, híte tuañ gorí homi gil goi. Yani time is money. Añára bana thiañ hári zale afsus gorí, thaim hári zale afsus no gorí. Ó koum zitibo, ó koum kamiyab óibo, ze koume thaim hárile afsus goré. Uite zitibo, ze thaim hárile afsus goré. Hétolla añára beggúne thaimoré izzot gorim. Incállah faribó né ze? Hone hone faribó saide, aijja lóti thaimoré izzot goríbo saide. Allah beggúnore toufik douk. Allahumma amin hoó. Ó fuain, onora óila de añárar somajor acá, juan koumor acá, juan sára koum híba báca. Añárattú edún juan asé, añára aijjó kiyólla báca? Why is it? Is there anyone who can answer me? Juan koumor acá. Juan sára koum híba báca. Añárattú juan onora asó, añára así. Añára aijjó kiyólla bácir Arkan decót? Thaimoré kotó no goidólla. Thank you, thank you, dear student. What's up? Very good. Thank you. Thank you, thank you. Beci cúkuriya. Macállah, ibá lói tali do, ibá lói tali do. Beci cúkuriya. Endilla respond goille cúkuriya, inor duara attention bare. Héndilla óile añárar koumor acá óile añára. Youth are expectation of the nation. Añárar Rohingya nation or acá óile añára. E añára sára juan añárar koum báca óibo de, añára táile añárar koum báca no óibo. Héndilla óile añárar koumoré añára tulto mone óile añárattú fikir bonuwa foribó. Responsibility, accountability, honesty maintain gora foribó. Eçé añárar maincóttin honesty beci zamil óiye. Honesty hoó de ennan, sadagiti hoó de ennan, the biggest policy. Beci maincé thári de, añára boñtai goron, bout dhila thári, ítare añára salak mone gorí. No, my dear student, honesty is the biggest policy. Policy ebbe sobse dhoóñr gán óile honesty. Hétolla onoráre mottor fottí aros gorá dar, honesty maintain gorí solibólla. Híyar baade ek hotá óile accountability. Añára Rohingya somaj, eçé ziín onorá dekór, iínor decót firi zaibar zimma óile onorá. Onorátte diyan ikká diya foribó, onorá ar mottó fúni no faribá. Onoráre barbar lot fa no za. Ei onorátte zimma iín loi fela foribó. Onorátte iín fikir gorí, onorár somajor zimma onorátte adai gora foribó. Dekór eçé añárar president banner ól, dekór eçé añárar EC member ól, onorá dekór eçé añárar murubbi keram ókkol, híyar baade añárar iskulor principal ókkol onorá dekór. Ítara student of yesterday and teacher of today, leader of today, you student of today and leader of tomorrow. We need some leader, some leadership who can lead our nation. Hétolla fuain, onoráre ei añárar somajor zimmadarire adai gorí faribólla, zimmadari onorá gosá diya dar, onorá gosí loiyó né ze? UCR, United Council of Rohingya, ibá honó ekzonor no, ibá fottí ek Rohingyar. Onorá buzí loiyó né ze? No, UCR ere añárar ehón acting president, Mastor Jahangir Alom sáb, ibá onorá íbar uçá aron niki? Ibá UCR hontarar? UCR ibá bút hone diya de? Mata foribó? UCR ere bút hone diya de? Eçé manúic ziín aiccé, íbar aññí aiccé aijja. Education department or zimma hísafe. Añára eçé, añára nize bade aiccí buli tháizo niki? Onorár maincé bút diyé de, onorá diyé de, tóile añára eçé aiccí de. Hailla furu onottú aá foribó. E onottú edin by feeling to fear, you are prepared to fail. Onottú toiyari táa foribó. Toiyari mani you do something. You already cross the first step, which is the difficult step. You have already crossed the basic. It's time to develop the others, which is very easy to find out. Toi mottú hoitó mone hoódde onoráre yá, yá onorár zimma, UCR, somaj, ibár zimma onorá. Onorá nize bade gosí loi, onorá nize bade zimmadar accountability loi, honesty maintain gorí solai zaiba somajore. Incállah faribá né? Faribá né incállah? Híyar bade tin, añára beggún hoi fari, education is light. Añárar somajor maze ehón bout dhila góthona ókkol góther. Maramari, haçahaçi, kidnap, gambling, nomaz no fori boi táka, suror dóilla gorí, dahator dóilla sul haça, bout góthona ókkol góther. Ín bolke ehón am ói giyé goi. Ín dafaitin onorá honóki átiyar loiyaré dafai no faribá. It's not the way to remove the darkness from the community. Education is light that can remove the darkness from our community. Onorá diyan dile buzí faribá, attention beci dorkar. Maincé just fúne de, amol no goré. Añárattú ibá amolor cómoi. Bout zone hotá hoilé, bout zone hotá hoi zane, bout zone hotá hoó. Ham no óibo, hotá hoilé ham no óibo, amol goillé ham óibo. Well done is better than well said. Hétolla añára beggúne elóm foijjí, ehón zimmadari loi somajor maze zeto kissú dak ókkol, añdár ókkol asé, ín dofaibolla. Farim né incállah? Mati barabor farim né incállah? Añára hoi fari de, no pain, no gain. Duk sára cúk nai. Onorá duk goijjó prai 13 bosór, 12 bosór, hétolla aijja añára tikkán onoráre ekkán appreciate goríbolla, ekkán encourage goríbolla mouka óiye. Onorá kessú no goittá, kessú no óito. Kessú goillé kessú óiye de, yián ekkán proof. Ebar maze onoráttun kessú ahlak maintain gora foribó. Ahlak, character loss, everything loss. Character gain, everything in. Ahlak thík, sób kessú thík. Ahlak bethík, sób kessú bethík. Hétolla Allahwala ahlak, nobiwala ahlak. Ei Allahwala somaj kiriyet gorá foribó. Somaj ibá azadi otún no faibó, zedún ibár mazé Allahwala ahlak, nobiwala ahlak, ei somaj dindar ahlak añárar bútore no aiyé. Honíkiyóre acá no goijjó, zetará nomás no foré, ítarattú onóttu faida no faiba onora. Hítare hítattú no sine de, hítattú onora ki faida lab acá goríba? Hétolla, onora ottór somajor expectation and present and future leader. So you need to have some good character, just like our role model, Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hér baade añára zani, the quality of the next generation in the hand of the present generation that you have already studied in grade 12 English in unit 1, good manner. Have you studied or not? Thank you. The quality of the next generation in the hand of the present generation. Yían mani, eçé zin gura gura fuain dikór, Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di, ek komor azadilla.